La folie. Ce soleil méchant et complice qui ose sourire aux assassins, qui ose illuminer ce pays maudit où la loi dirigeante est celle du sang, dans lequel je ne vois plus que l'abîme où tout le monde s'enfoncera, un trou noir où il n'y a que la mort, aucune lueur, aucun rayon d'espoir. L'absence des victimes est celle des bourreaux. L'absence des bourreaux est celle des victimes. Nous avons toute la vie en commun, drôle, espèce, quel humain. Moi, j'embrassais le vent qui emportait mes enfants. Je voulais l'embrasser pour les sentir, les serrer très fort dans mes bras, pour me dire que plus rien ne pourra me les enlever. Je les survivrai jusqu'au-delà de l'au-delà. Nous resterons ensemble pour l'éternité, cette éternité que moi seul je comprends, car mon éternité est aussi mon présent. Le vent soufflait sur mon corps, je voulais être nu pour sentir sa fraîcheur. J'avais chaud d'être dans l'irréel de mon réel, je transpirais fort de voir l'irréel de ma vie. J'aurais aimé que ce vent me chatouille, pouvoir rire, qu'on entend dans ma bêtise, et rire de ma sottise, de penser que le mal est fort, pouvoir encore rire de moi-même, rire de bonheur dans un malheur trop fort. Je dois sortir au plus vite de ces souffrances qui me stérilisent, qui anéantissent mon corps et mon âme, car le monde pense que je vis. Pourtant, je suis morte ce jour-là. Les 100 jours sans réponse du plus haut, ils m'ont fait douter de son existence jusqu'au mépris de ceux qui me l'ont appris.